E hoa here mā, ʻia ora na tātou i te fārerei faʻahou i teie mahana. ʻUa tae tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou nei tuatāpaparaʻa nō teie hepetoma, i niʻa i te tumu parau tā tātou i tuatāpapa mai i ʻite mai, ʻoia hoʻi te mau tāpaʻo faʻaara. Nō reira, te vāhi tei reira ʻoutou i te ʻāpiʻiraʻa mai i teie tuatāpaparaʻa e tuʻuhia atu i mua ia ʻoutou. Fāriʻi mai tō mātou nei tāpaʻo aroha, e hau atu fāriʻi mai te tāpaʻo aroha o te Atua. Nō te mea, nā te Atua hoʻi te faʻanahoraʻa ʻia nehenehe tōna mau taʻata atoʻa ʻia fānaʻo i tāna ra pāpaʻiraʻa moʻa, ʻia ʻite e ʻia ara, e ʻia faʻaineine nō tōna ra hoʻiraʻa mai. ʻOutou tē mātau i te niuniu mai, e ʻeiaha ʻoutou e niuniu mai, faʻaʻore mai ʻoutou i teie hapa, mea faʻaharuharu-noa-hia ia teie tuhaʻa. ʻĀreʻa rā ʻoutou tē mātau i te ʻāpeʻe mai nā niʻa i te rēni natirara, rāpae au ānei ā Pōrīnetia, ʻaore rā Pōrīnetia nei, ʻua nehenehe ʻoutou e pāpaʻi mai i tō ʻoutou nei manaʻo. ʻUa ineine ia tō tātou nei haʻapaʻo pitopito, ʻoia hoʻi tō tātou taeaʻe Māʻuna, i te ʻapo mai i tō ʻoutou nei mau manaʻo. E tē faʻatae atoʻa atu nei mātou i te tāpaʻo aroha ia ʻoutou na. Nō reira, te vāhi tei reira ʻoutou, ʻia nehenehe te Vārua Maitaʻi o te Atua e tauturu mai ia ʻoutou, e tauturu mai atoʻa ia mātou, i roto i te māramaramaraʻa i te parau a te Atua, e nō roto mai i tāna ra pāpaʻiraʻa mau, ʻoia hoʻi te parau mau a te Atua. Mai tā tātou e mātau i te roaraʻa o teie hepetoma, ʻo nau tiʻa ʻo tē māʻitihia mai, nau tāvini ʻo tē māʻitihia mai nō te pāhonoraʻa i te mau uiuiraʻa e uihia atu, ʻoia ia tō tātou ʻorometua, ʻorometua Manate, e tō tātou taeaʻe Anselme. Fāriu rā vau i tō tātou nei ʻorometua Manate. ʻOrometua Manate, ʻia ora na. E, ʻia ora na maitaʻi tuahine Adeline, tae noa atu ia ʻoe Māʻuna, tātou tāvini ia Anselme, ʻoutou atoʻa mau feiā e faʻaroʻo mai nei i tā tātou faʻanahoraʻa nō te poʻipoʻi, i roto i te tahi tuatāpaparaʻa i te parau a te Atua. E nā te Atua hau tātou e tīaʻi. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. Taeaʻe Manate, mea Anselme, ʻia ora na. ʻOia mau, tuahine Adeline, ʻia ora na, māuruuru ʻoaʻoa te fārerei faʻahou raʻa i te poʻipoʻi ʻāpī. E nā te Atua tauturu mai, e ʻia ora na atoʻa nau taeaʻe, taeaʻe Māʻuna, taeaʻe ʻorometua, e tō tātou mau huiraʻatira atoʻa e faʻaroʻo mai nei, e haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou nā poro e maha i Pōrīnetia nei. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi. Hoa here mā, haʻamāuruuru tātou i te Atua i te māʻitiraʻa mai nau tāvini, nau tāvini nōna, nō teie hepetoma, nō te pāhonohonoraʻa i te mau uiraʻa e uihia atu. E haʻamāuruuru atoʻa tātou i te Atua nō teie rāveʻa, rāveʻa nō teie tau, nō teie tere parau tātou, rāveʻa ʻo tei tuʻuhia mai, e ʻo te rāveʻa nō te haʻapurororaʻa i te parau a te Atua. Nō reira, e hou tātou e haʻamata ai, nā tō tātou taeaʻe Anselme ia e pūʻohu mai ia tātou i roto i te pure. Māuruuru taeaʻe Anselme. ʻOia mau. Tō mātou Metua i te raʻi ra ʻo Iehova, haʻamaitaʻi rahi ā mātou ia ʻoe nō tā ʻoe tīaʻi ia mātou, mai te ʻōmuaraʻa mai teie hepetoma i rāterehia mai, e tā ʻoe tauturu, e hau atu nō tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa, tei riro e tūrama ia mātou, i roto i te tau tā mātou e ora nei, ʻia ʻite ra i te mau ʻohipa tā ʻoe faʻaara ātea mai, mai tahito mai ā, mai roto mai te Faufaʻa Tahito, e ʻite atoʻa mātou te reira i roto i te Faufaʻa ʻĀpī o tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa, e hau atu i teie mahana tē ʻite ra mātou te tupuraʻa. Tauturu mai ʻoe ia mātou i teie tau nei, ʻia hiroʻa e aha ra te mau faʻaararaʻa, te mau haʻapiʻiraʻa, tā ʻoe e vaiiho mai nei ia mātou nō te mau tau a muri atu. Nō reira, ʻia aroha mai tā mātou pure, e haʻamaitaʻi atoʻa mai tō mātou mau taʻata tupu atoʻa, te mau hoa, mau taeaʻe, mau tuahine, e ʻāmui mai nei i te faʻaroʻoraʻa mai, te ʻāpeʻeraʻa mai, te haʻapiʻiraʻa tāpati. Tauturu mai ā ʻoe ia mātou i te parau mau nā ʻoe, ʻo tō parau noa hoʻi te parau mau, e tō Vārua Maitaʻi, te ʻorometua hau ʻē ia, nō te haʻapiʻiraʻa mai ia mātou. Tā mātou ia pure tāparu e faʻatae atu nei ā, i roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora. ʻĀmene. Māuruuru tō tātou nei pure. Hoa here mā, ʻoutou tē ʻāpeʻe mai nei, nā roto i te haʻapurororaʻa, ʻo vau ia tō tāvini vahine e rauti atu ia ʻoutou, ʻoia hoʻi Adeline. ʻUa ʻite tātou i teie nei tuata, tā tātou tumu parau rahi o teie nei tuata, e tē tae nei tātou i teie nei hepetoma i muri nei ia tātou, te hopeʻaraʻa ia o te tuatāpaparaʻa nō teie nei tuata, teie te tumu parau rahi, hiʻoraʻa, hōhoʻa, taipe. Nāhea ʻia tuatāpapa i te parau tohu. E tā tātou tumu parau nō teie nei hepetoma, te mau tāpaʻo faʻaara. E aha te mau tāpaʻo faʻaara e tuʻuhia mai ia tātou i roto i teie nei hepetoma? e aha tā te Atua e hinaʻaro ra e faʻaara mai ia tātou. Nō reira, tā tātou ʻīrava tumu ra, nō te hepetoma tō roto noa i te Timoteo 2 i te pene 1 i te ʻīrava 7, tē nā ʻō ra, e ʻere hoʻi i te ʻāʻau taiā tā te Atua i hōroʻa mai nō tātou. I te ʻāʻau itoito ra, e te aroha, e te haʻapaʻo maitaʻi. Nō reira, e review mai tātou i te mau upoʻo parau tā tātou i tuatāpapa mai mai te ʻōmuaraʻa o te hepetoma, e tae roa mai i teie mahana. Te upoʻo parau mātāmua ʻoia ia, roto i te Taniera pene 2, e te haʻapāpūraʻa a te ʻāʻamu nō teie nei ao i te mau parau tohu. ʻAhani te taeaʻe Anselme, ʻa review mai ia ʻoe i teie upoʻo parau. Māuruuru maitaʻi. ʻOia mau, tuahine Adeline, māuruuru. I roto i te Taniera i te pene 2, e ʻite ra tātou te parau nō te ariʻi ʻo Nepukaneta, tei taʻotohia, moemoeāhia ʻoia i tāna mau ʻohipa ʻite. E te mea tāna e ʻite ra, ʻaita ʻōna e taʻa ʻē, poʻipoʻi aʻe ʻua moʻehia. E haere poto noa mai tātou, e tae mai te hōʻē taime ʻo te taʻata ʻāpī ʻo Taniera, ʻo tē rave mai i te faʻanahoraʻa e nehenehe ʻia tātara i te taʻoto i mua i te ariʻi. E nō te mea ʻua moʻehia i te ariʻi, ʻo Taniera, tāna ʻohipa i rave, ʻua ani ʻoia i te Atua mana hope i te raʻi ra, nō te faʻaʻite mai iāna i taua taʻoto ra. Tē ʻite ra tātou nā te ariʻi i taʻoto, ʻo Taniera rā tē ani nei. E ʻua fafau mai te Atua ia Taniera, e haʻamau ra te moemoeā tā te ariʻi Nepukaneta i ʻite na. I roto i te ʻīrava 31, Taniera pene 2, ʻīrava 31, tē nā ʻō ra ʻo Taniera te parau ra, tē ʻite ra ʻoe, e te ariʻi, e inaha, te hōʻē tiʻi rahi, e parau ia nō te hōʻē tiʻi rahi. ʻUa tiʻa mai ra i mua i tōna aro, e taiā rahi tō Nepukaneta i te ʻiteraʻa. E haere ʻoia tātou, e tē hōroʻa atoʻa ra ʻo Taniera te mau tātararaʻa, te auraʻa o teie tiʻi tāna e ʻite i roto i te moemoeā a Nepukaneta. E te faʻaauraʻa nō te tiʻi, te parau ra, te upoʻo o taua tiʻi nei, e ʻauro maitaʻi ia. E te ʻōuma e nā rima, e ʻārio ia. E te ʻōpū e te ʻumaha, e veo ia. E ʻo nā ʻāvae, te pae o te ʻāvae, e ʻāuri, e ʻia tae mai te tapuaʻe ʻāvae ra, e ʻāuri te tahi pae, e ʻaraea te tahi pae. Terā ia te hōhoʻa o te tiʻi o te moemoeā a Nepukaneta. ʻIa ʻite mai tātou mau taeaʻe, mau tuahine, mau hoa here, teie paha te tahi parau tohu, mai te anotau mai ia Nepukaneta, te anotau ia Taniera, te tohuraʻahia te ʻāʻamu nō teie nei ao, tōna tereraʻa, tōna tupuraʻa, terā pātireia, terā pātireia i muri mai, e tae roa mai i te hopeʻa o teie nei ao. E ʻo tātou i teie mahana nei, i roto i tā tātou hiʻoraʻa, tā te Pīpīria fafauraʻa mai, tei niʻa iho tātou te faito nō te tapuaʻe ʻāvae. E i niʻa iho te tapuaʻe ʻāvae, te parau ra, e ʻāuri te tahi pae, e ʻaraea te tahi pae. Nō reira, ʻia hiʻo anaʻe mai tātou i roto i te mau pātireia atoʻa, tē vai ra te vāhi paruparu, tē vai ra te vāhi ʻetaʻeta. E te ʻāʻamu ia tā te Atua e tātararaʻa i hōroʻa mai i roto ia Nepukaneta, ʻia ʻitehia te parau nō teie nei ao. Mai tōna mai ā tau, e tae roa mai, e tae roa te anotau hopeʻa, e tae roa atu i tō Ietu hoʻiraʻa mai. E te tahi mau manaʻo atoʻa tā tātou e rave mai, tē nā ʻō ra, i roto i te ʻīrava 34, tē hiʻo noa ra ʻoe, e ʻoʻotihia mai te hōʻē ʻōfaʻi, ʻaita rā e rima, e ʻua tiʻa atu ra taua ʻōfaʻi ra i taua tiʻi ra, i te ʻāvae ʻāuri e te ʻaraea, e parari roa aʻera taua tiʻi ra. Nō reira, te paʻotiraʻa te parau nō teie moemoeā i tā Nepukaneta, e parari teie tiʻi nei. Nō te mea tē vai ra te hōʻē ʻōfaʻi e tiʻa mai, e tē haʻapāpū mai te reira ʻīrava, ʻaita rā e rima i te tiʻa mai. ʻOia hoʻi, e ʻere nā te hōʻē mana taʻata, e ʻere nā te ʻaravihi o te taʻata, ʻaore rā nā te mau ʻohipa e ravehia i te rima o te taʻata, e faʻaoti i te parau nō teie nei ao. E rima, ʻaita e ʻitehia te rima i te tiʻaraʻa mai. E haere poto noa mai tātou i te pae hopeʻa o te review-raʻa. E rave mai vau i roto i te ʻīrava 41. Taniera pene 2 ʻīrava 41. Tē nā ʻō ra, e mai tā ʻoe i ʻite ra i te tapuaʻe ʻāvae, e te manimani, e ʻaraea pōtera te tahi pae, e ʻāuri hoʻi i te tahi pae. E ʻa maha ia taua pātireia ra, e vai ā rā te ʻetaʻeta ʻāuri i roto mai, e mai tā ʻoe hoʻi i ʻite ra i te ʻāuri, i te ʻānoʻi-atoʻa-hia e te ʻaraea tararapu. E mai nā manimani ʻāvae, e ʻāuri te tahi pae, e ʻaraea te tahi pae. ʻOia atoʻa taua pātireia nei, e riro ia i te ʻetaʻeta i te tahi pae, e te paruparu i te tahi pae. Nō reira, e pararī taua mau mea atoʻa ra, e mou te reira mau mea. E te vāhi faufaʻa rahi rā tāʻu e tāpeʻa mai, i roto i te ʻīrava 44, te faʻaotiraʻa te parau nō te moemoeā, tē nā ʻō ra te ʻīrava 44, ʻia tae i te anotau o taua mau ariʻi ra, e faʻatupu ai te Atua o te raʻi ra i te hōʻē pātireia ʻo tē ʻore roa ia e mou, e ʻore roa hoʻi e riro ia vetahi ʻē, e hope roa hoʻi taua mau pātireia ra i te pararī e e pau, e vai rā terā e a muri noa atu. Nō reira, te faʻaotiraʻa te parau nō teie nei ao, tei roto ia i te rima o te Atua. E ʻere roa atu tei roto i te mana o te hōʻē peretiteni o te ao nei, e faʻatere i teie nei ao, e hoʻi rā i roto i te rima o te Atua. E mea pāpū maitaʻi te ʻīrava i te manaʻo ē, ʻia tae i te anotau o taua mau ariʻi ra, ʻoia hoʻi terā taime i roto i te tapuaʻe ʻāvae. ʻAnoʻi te ʻāuri e te ʻaraea, te huru ia o tō tātou oraraʻa i teie mahana nei, ʻaita e pātireia e vai nei, noa atu ʻoe i te pātireia, tē vai ra te vāhi ʻetaʻeta, e tē vai ra roto iho i te reira nūnaʻa, tē vai ra te vāhi paruparu, tē vai ra te vāhi māuruuruhia, tē vai ra te vāhi ʻaita i māuruuruhia. Mai te reira atoʻa ia tātou i Pōrīnetia nei, e piti mau tiʻa e tiʻa mai. Nō reira, haʻapāpū maitaʻi te ʻīrava i te parauraʻa ē, te ʻohipa ia e tupu, ʻia tae i te anotau hopeʻa. E te vāhi mea rā, e vāhi faufaʻa rahi, mea pāpū maitaʻi tā te Atua parauraʻa, e tupu taua pātireia, terā ʻōfaʻi e tiʻaʻiahia mai te Atua, ʻo nei tōna pātireia, e vai ā, e a muri noa atu. E ʻere rā nā te taʻata te reira e faʻatere, nā te mana iho o te Atua, nā te Tamaiti a te Atua, Ietu Metia, ʻia hoʻi mai ʻoia, mai niʻa mai te mau ata o te raʻi. Te tahi ā review rā, nō niʻa hoʻi teie tiʻi Taniera i te pene 2. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Anselme nō teie nei mau haʻamāramaramaraʻa mai i te review rā nō te Taniera te pene 2. Tē taʻa ra ia tātou ē, ʻua tae tātou i te tapuaʻe ʻāvae. ʻAita e pātireia i te fenua e vai faʻahou ra. Tē ʻite ra tātou tē vai ra hōʻē pātireia nō ʻō mai te Atua ra. Te reira tō pātireia e toe ra. I muri mai i tō te haʻamāramaramaraʻahia te ariʻi Nepukaneta, te auraʻa o teie nei tiʻi tāna i ʻite, e aha te ʻohipa tāna i rave, nō te mea e ariʻi hoʻi ia, ʻua haʻamau atoʻa ʻōna i te hōʻē tiʻi nāna, e nō te mea e ʻauro ʻōna, ʻua haʻamau ʻōna i te hōʻē tiʻi ʻauro mai te upoʻo tae roa i te tapuaʻe ʻāvae. Terā rā, terā tiʻi, terā tau. ʻUa hinaʻaro ʻōna ʻia haʻamorihia taua tiʻi ra, e ʻua haʻamau ʻōna i te mau faʻatureraʻa. E te tiʻi te tau, te tau e tiʻa mai ra ia tātou atoʻa. E aha ia te mau haʻamauraʻa atoʻa, te mau ture haʻamau atoʻahia. Nā tō tātou ia ʻorometua te reira e review mai nei te parau nō te haʻamoriraʻa i te tiʻi i taua tau ra, te tau Nepukaneta, e te tiʻi i mua nei tātou. Māuruuru maitaʻi. E, ʻoia mau, teie mau haʻapiʻiraʻa i tuatāpapahia mai e tātou, te parau ia nō te tahi mau faʻaotiraʻa o tā te taʻata tātaʻitahi e rave nei i te pae vārua. Teie nei rā, tē faʻaara nei teie nei nō haʻapiʻiraʻa tā tātou i te taʻa-ʻē-raʻa e vai nei i roto i te puta ʻApotarupo e te puta Taniera. ʻA tahi, nā mua roa, ʻua tuatāpapa tātou te parau, ʻeiaha tātou e varehia i te mau manaʻo faʻaroʻo o te tahi mau feiā teitei i roto i te ʻĒtārētia. E tē faʻaara atoʻa nei ia tātou ē, ʻia vai ara noa tātou i te teʻoteʻo e te mana o tei ʻore e auraro nei i te Atua. Te toru o te tahi mau haʻapiʻiraʻa o tā tātou i tāpeʻa mai, maoti rā, ʻia haʻapaʻo maitaʻi tātou i te Atua, ʻia tītau tātou i te mau haʻapaʻo maitaʻiraʻa a te Atua. Noa atu, noa atu ē, tē tītau ra te ao nei ia tātou i te tahi mau faʻanahoraʻa taʻa ʻē noa atu i tā te Atua. E nō reira, tē ʻite nei tātou ē, tē tāmau noa ra tātou i te ora, i te mau ʻāʻamu o tei ora iho mai, o tei ora mai, e tō tātou mau taeaʻe i terā ra tau. Nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou ē, e ariʻi tāmau noa te Atua, eʻita roa atu te feiā e haʻapaʻo noa ra iāna, e vai moʻemoʻe noa, noa atu tei roto ʻoia i te umu, i te umu auahi, ʻaore rā te fifi o te haʻapoheraʻa i te taʻata nei. Nō reira, tē ʻite nei tātou ē, te taʻa-ʻē-raʻa i rotopū ia Taniera e ʻo ʻApotarupo, maoti rā tē pātoʻi ʻūʻana nei i taua vārua teʻoteʻo ra i te Atua. E tē ʻite atoʻa nei tātou ē, tē tupu ra i te hōʻē ā haʻamoriraʻa ʻo tei faʻahepohia i te hopeʻaraʻa o teie nei tau. E tē tītau nei te hōʻē ā haʻapaʻo maitaʻi ia tātou, ʻia nehenehe paʻi tātou ʻia haʻapaʻo maitaʻi i teie mahana. Nō te mea nā te faʻaroʻo, e nā te itoito atoʻa i te pae vārua, e nehenehe ā tātou e aro, ʻaore rā, e tomo atu i roto i teie mau faʻahemaraʻa, teie mau hāmani ʻino ra. Nō reira, te parau ʻāpī maitaʻi nō tātou, tuahine Adeline, te parau ia nō te mau feiā atoʻa tei pīhaʻi iho i te Atua, i te feiā e haʻapaʻo noa ra iāna, i roto i te umu auahi, mai te hopeʻa o te ao nei. Reira, terā ia te tahi mau manaʻo pūʻohuraʻa i niʻa iho nā e piti mahana o tā tātou e tuatāpapa nei i te parau nō taua tiʻi nei. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, i roto i te parau nō te haʻamoriraʻa i te tiʻi, e muri mai, tē haere mai ra tātou i niʻa i tā tātou nei upoʻo parau, te hāmani ʻino raʻa o te ʻĒtārētia mātāmua. ʻAhani nei ʻorometua, e aha te parau nō te hāmani ʻino raʻa o te ʻĒtārētia mātāmua, e aha te faʻahōhoʻaraʻa nō tātou i teie tau. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. E, māuruuru maitaʻi, inanahi nei, ʻua hiʻo mai tātou te faufaʻaraʻa ia o te ʻĒtārētia mātāmua, i roto i tōna taʻatoʻaraʻa, tōna oraraʻa, te mau ʻohipa faʻanahoraʻa atoʻa i ravehia, i teie atoʻa anotau tō tātou e ora nei, tē piʻi nei te Atua ia tātou ʻia aha? ʻIa ora atoʻa mai teie mau ʻāʻamu tō Petero, tō Iakobo, e tae noa atu i te ʻĒtārētia mātāmua. Nō te faʻaineineraʻa ia i tō tātou oraraʻa i te pae vārua. ʻIa nehenehe tātou, nā roto i te pūai o teie nei ʻohipa e tupu nei i roto i tō tātou oraraʻa, ʻia pūai ā tātou i pīhaʻi iho i tō tātou Atua. E aha te mea i tāpeʻahia mai nō tātou? Mai ia Petero terā te huru, ā? Te tahi ā faʻaroʻo tiʻaturi pāpū noa atu te mau ʻohipa e tupu nei i roto i tōna oraraʻa. Haʻamauraʻahia ʻoia i roto i te fare tāpeʻaraʻa. ʻAita ʻōna i haʻapeʻapeʻa noa aʻe, nō te aha? Nō te mea ʻua tiʻaturi pāpū ʻōna i tōna Atua, nāna e faʻaora. Mai te peu ʻaita ʻōna e faʻaora, noa atu e pohe ʻōna, tiʻaturi noa ʻōna i tōna Atua ia Ietu Metia. Maoti rā, te ʻohipa tā te Atua i rave, ʻua faʻaora ʻoia iāna. Nō te mea ʻia hiʻo ʻōna mai e tātou, ʻaita tātou e nehenehe e faʻaorahia. Nō te rahiraʻa o teie nei mau mūtoʻi tāpeʻa, ā? ʻO tē ʻauaha ia Petero. Tē ʻite nei tātou ē, e aha tā te taʻata e nehenehe e rave. Maoti rā, e te hōʻē ʻohipa e nehenehe e rave, eʻita hoʻi ʻōna e ora mai, e pohe hoʻi ʻōna. Terā rā, ʻua tono mai te Atua i tōna merahi nō te faʻaora i tōna tāvini ia Petero. E te tahi atu ʻohipa faʻahiahia tāʻu e tāpeʻa mai nō taua ʻĒtārētia nei, hōʻē ia ʻĒtārētia tuʻutuʻu ʻore i roto i te pure, tāmau ai te pure, i tae noa atu i te mau taime atoʻa, ʻaita e rāveʻa faʻahou, ʻaita e rāveʻa faʻahou, ʻua tāmau noa rā te ʻĒtārētia mātāmua i te pure tuʻutuʻu ʻore. Nō reira, tē ʻite nei tātou ē, hōʻē tiʻaturiraʻa, hōʻē tiʻaturiraʻa ʻāueue ʻore i mua i te aro o teie nei ariʻi Herota, ā? E te mana o teie nei ariʻi Herota, e te mau faʻaotiraʻa atoʻa e ravehia e ana, e haʻamou ʻoia ia Iakobo. Terā rā, ʻaita tō Iakobo tiʻaturiraʻa i ʻāueue noa, ʻua tiʻaturi noa, nō te mea, tē tīaʻi ra ʻo Iakobo i tōna tiʻafaʻahouraʻa. E nō tātou atoʻa ia i teie mahana, ā? ʻIa au te mau pāpaʻiraʻa atoʻa i roto i te ʻApotarupo i te 13 e te 14. Tē ʻite nei tātou ē, te tahi haʻapiʻiraʻa faʻahiahia tā tātou e nehenehe e ʻapo mai, maoti rā tō tātou ʻia haʻapaʻo maitaʻi ra. Ā? ʻIa nehenehe tātou ʻia haʻapaʻo maitaʻi tātou i te mea tā te Atua e tītau ra ia nō tātou, noa atu e tomo tātou, noa atu e haruru tātou i te mau fifi huru rau, e vaiiho noa ra tātou i roto i terā tiʻaturiraʻa pāpū, e faʻaora hoʻi te Atua ia tātou, e haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou, e tae noa atu e hōroʻa mai te Atua i te mau raveraʻa, mau faʻanahoraʻa faʻahiahia roa, ʻo tā tātou e tīaʻi nei i teie mahana. ʻIa pohe ana tātou, haʻamanaʻo noa tā tātou, e faʻaora te Atua ia tātou, ʻia tae noa hoʻi, ʻia tae noa atu i te hopeʻaraʻa o te oraraʻa e ora nei tātou. Nō reira, terā ia te tahi mau haʻamanaʻoraʻa ia tātou, nō te haʻapiʻiraʻa tāpati, nō te haʻapiʻiraʻa i tuatāpapahia inanahi nei. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. ʻUa haere mai tā tātou nei upoʻo parau nō teie mahana, ʻoia ia te tāpaʻo a te puaʻa. Pēnei aʻe ʻoutou i te uiui ē, e aha ia te tāpaʻo a te puaʻa? ʻAore rā, tei hea te tāpaʻoraʻahia te tāpaʻo a te puaʻa? ʻIa haere anaʻe mai tātou i roto i te puta ʻApotarupo. E puta teie e faʻaara mai ra ia tātou ia i tōna, te auraʻa o teie nei parau ʻApotarupo, ʻoia hoʻi, e puta heheu, e puta faʻaʻiteraʻa mai ia tātou. E tē faʻaʻite pāpū ra te puta ʻApotarupo ē, i te mau ʻohipa e au ʻia tupu mai, e tiʻa ʻia tupu mai i te tau hopeʻa, te mau taʻata atoʻa o tē māʻiti i te haʻamori i te Atua, ʻoia hoʻi te Atua poiete, ʻaore rā te mau taʻata, terā ia te ʻohipa e tupu, e te mau taʻata e haʻamori i taua puaʻa ra e tōna ra hōhoʻa, terā ia te ʻohipa e tupu mai. Teie rā, e haere mai tātou i roto i te Tenete, i te pene 2, i te ʻīrava 1 e tae atu i te ʻīrava 3. Nō te mea tē parau ra ē, tē parau ra hoʻi ē, e Atua poiete teie. Teie, e aha mau tē faʻaʻitehia i roto i te Tenete te pene 2, i te ʻīrava 1 e tae atu i te ʻīrava 3? Te taeaʻe Anselme, māuruuru roa. ʻOia mau, tuahine Adeline, Tenete pene 2, ā? ʻĪrava 1 e tae mai te ʻīrava 3. Tē nā ʻō ra, oti roa aʻera te raʻi e te fenua e tō rātou atoʻa ra. E faʻaoti ihora hoʻi te Atua i tāna ʻohipa i te mahana hitu ra, i tāna i rave. E faʻaea ihora ʻoia i te mahana hitu, i tāna atoʻa ra mau ʻohipa i hāmanihia e ana ra. Te ʻīrava 3, ʻua haʻamaitaʻi ihora te Atua i te mahana hitu, e haʻamoʻa atura i te reira, nō te mea i reira tōna faʻaearaʻa i tāna atoʻa ra mau ʻohipa, tā te Atua i hāmani e i rave ra. I roto i te ʻīrava nei, tāʻu e hiʻo ra, tāʻu e ʻite ra, maori rā, te faʻaotiraʻa te ʻohipa atoʻa tā te Atua i rave, i parau nō te poieteraʻa i teie nei paraneta, ʻua faʻataʻa ʻoia i te hōʻē taime, e faʻaea ihora ʻoia i tāna mau ʻohipa, e riro mātaʻitaʻi ihora, e hiʻo ihora ʻoia, e mea maitaʻi roa. I au te ʻīrava 31 i te pene 1, e mea maitaʻi roa te mau ʻohipa atoʻa tāna i hāmani mai. Tē nā ʻō ra, te parau i te hitu o te mahana o te poieteraʻa, ʻua faʻaea ihora ʻoia i te mahana hitu, tāna atoʻa ra mau ʻohipa i hāmanihia, e te piti o te tuhaʻa, tē nā ʻō ra, ʻua haʻamaitaʻi ihora te Atua i te mahana hitu. Tē vai ra te tahi haʻamaitaʻiraʻa, te tahi faʻanahoraʻa taʻa ʻē, te tahi faʻaotiraʻa tā te Atua i rave nō te hitu o te mahana. E muri mai, ʻaita e faʻaea noa i te haʻamaitaʻiraʻa, ʻua haʻamoʻa atura i te reira. Nō te mea, i reira tōna faʻaearaʻa i tāna atoʻa ra mau ʻohipa, e tā te Atua i hāmani e i rave. Teie nei, te parau nō te faʻaearaʻa o te Atua. Hōʻē ā taime tāna i tāpaʻo nō te reira vāhi. E muri mai te piti o te tuhaʻa tē nā ʻō ra, ʻua haʻamaitaʻi ihora ʻoia i te reira, e te tahi ā maitaʻi taʻa ʻē, te tahi faʻahiahiaraʻa taʻa ʻē tā te Atua i rave nō te hitu o te mahana. E ʻia tae noa mai i te parau nō te haʻamoʻaraʻa, te tahi ā ʻohipa o te faʻataʻa ʻē, ʻua faʻanahohia te Atua i te tahi faʻanahoraʻa taʻa ʻē roa atu. Mea taʻa ʻē teie hitu o te mahana i nā mahana e ono i rāterehia mai. Nā te Atua terā faʻanahoraʻa, nāna terā faʻaotiraʻa, e nāna terā haʻamoʻaraʻa, haʻamaitaʻiraʻa, i niʻa i te hitu o te mahana. I te ʻōmuaraʻa, ʻo Atamu ʻo Eva anaʻe ia rāua i te reira taime, e ʻo te Atua tei rave i terā faʻanahoraʻa. E ʻere tā te taʻata, nā te Atua mana hope ihora i rave i te reira faʻaearaʻa, i rave i te, e haʻapaʻo atoʻa mai i te reira haʻamaitaʻiraʻa, e te haʻamoʻaraʻa atoʻa. Teie nei, ʻia parau nei tātou te parau nō te haʻamoʻaraʻa, hōʻē te ʻohipa i faʻataʻa-ʻē-hia i te tahi atu. Faʻanaho taʻa-ʻē-hia ʻoe, e mea moʻa te reira. Nā te Atua rā te reira i rave. Tā teie ia Tenete e faʻaʻite mai nei tātou te tuahine Adeline. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Sam, māuruuru maitaʻi, maitaʻi parau atu ia tātou i rave aʻera, te puta ʻApotarupo haʻapāpū maitaʻi ʻoia ʻua faʻaʻite maitaʻi mai ia tātou ē, e tei ia tātou rā te māʻitiraʻa, ʻo vai tā tātou e haʻamori. Te Atua poiete ānei, ʻaore rā, terā puaʻa e tōna ra hōhoʻa. E tē taʻa ra ia tātou terā Atua poiete, tē haʻapāpū atoʻa ra te ʻApotarupo i te pene 14, i te ʻīrava 6 i te 7, e taiʻo atu ra vau i te ʻīrava e taiʻo atu i terā nau ʻīrava, tē nā ʻō ra, hiʻo atu ra vau i te hōʻē merahi i te maueraʻa nā rōpū i te reva nei, mā te ʻevaneria e te vairaʻa ra, e poroʻiraʻa atu i te feiā e pārahi i te ao nei ra, i te mau fenua atoʻa, e te mau ʻōpū atoʻa, e te mau reo atoʻa, e te mau nūnaʻa atoʻa, i te piʻi-hua-raʻa te reo ē, ʻa mataʻu i te Atua, e faʻahanahana atu iāna, ʻua tae hoʻi te hora faʻautuʻaraʻa nāna ra, e haʻamori ʻoutou iāna, i tei hāmani te raʻi, e te fenua, e te tai, e te mau pape pihaʻa ra. ʻOrometua, tē māramarama ra tātou i teie nei ʻīrava, teie Atua poiete, mai te faʻaʻite-atoʻa-hia i roto i te Tenete, i te pene 2, tā tātou taeaʻe i tuatāpapa mai ra. Tē ʻite ra tātou i taua Atua poiete ra. E aha te mau mea tāna i poiete mai, mai te faʻahaʻamanaʻo mai nei ʻāruʻe ra, e tē piʻihia mai nei tātou ʻia haʻamori i taua Atua ra. Nehenehe ānei tā ʻoe e faʻahiroʻa faʻahou mai i te mea tā te Atua i poiete, haere mai ai i te Tenete, māuruuru ʻorometua. Mea pāpū maitaʻi, e tuahine Adeline, te mau mea atoʻa i poietehia, e ʻere nā te taʻata, e ʻere nā te merahi, e ʻere nā te tahi taʻata taʻa ʻē atu, ʻaore rā te tahi ariʻi, nā te Atua poiete, hōʻē anaʻe Atua poiete tō tātou, tō tātou ia Atua, tō tātou Metua i niʻa i te raʻi. Nō reira, tē taʻa maitaʻi ia tātou, ʻua taʻa maitaʻi te taʻata i teie mau parau. Tē toe noa ra i te aha, i te haʻapaʻo maitaʻi ra i te mau parau atoʻa i muri mai. Nō te mea tē parau nei te taʻata i teie mahana, hōʻē anaʻe Atua, nehenehe atoʻa te mau taʻata e parau ai ē, mea ʻē hoʻi e Atua tō mātou, e Atua hoʻi tō ʻoutou. Nō reira, tō tātou anaʻe mau atua, teie nei rā hōʻē anaʻe Atua poiete. ʻAita te tahi mau atua i poiete. Tē rave noa ra te mau feiā atoʻa i roto i teie nei ao, te Atua nō te tai, te Atua nō te fenua, te Atua nō te faʻaʻapu, te Atua nō te here. ʻUa rau te huru atua e vai nei i roto i tō tātou nei oraraʻa. E hia rā Atua poiete? Hōʻē anaʻe. Nō reira, tē piʻi nei te Atua ia tātou mai ia Tenete, faʻahaʻamanaʻo ra ia tātou ē, hōʻē anaʻe Atua poiete, tei poiete te mau mea atoʻa, tei poiete te ora, tei poiete te aho nō tātou. Nō reira, tē piʻi ra ia tātou ē, ʻia haʻamanaʻo tātou i te Atua poiete. E ʻere terā mau atua heihei roa o tā tātou e ʻite nei, ʻaita roa atu. Nō reira, tē tuʻu ra ia tātou i te aha, ʻo te Atua poiete i roto i tō tātou feruriraʻa, i roto i tō tātou ʻāʻau, nāna e tīaʻi, nāna e arataʻi ia tātou i roto i te raveraʻa i te mau faʻanahoraʻa. ʻIa tuʻu anaʻe tātou i te Atua poiete i roto i tō tātou ʻāʻau. E reira tātou e ʻimi ai ē, e aha tā te Atua poiete ʻohipa i rave nō tātou? E aha te mea tāna e tītau ra ia tātou? E reira tātou e peʻe ai iāna. E reira terā mau manaʻo, terā mau manaʻo huru roa e ʻore ai. ʻEita terā mau manaʻo te atua o te fenua e faʻahiti faʻahouhia. ʻEita terā atua o te tai e faʻahiti faʻahouhia. Nō te aha? Nō te mea hōʻē anaʻe Atua mana hope, hōʻē anaʻe Atua pūai roa, ʻo vai ïa? Terā ïa Atua tā tātou e haʻamori nei, te Atua Iehova, te Atua Tapaota. ʻO ʻōna anaʻe, nāna i hāmani te tai, te fenua, e te raʻi, e te mau pape pihaʻa, e te mau mea atoʻa e vai nei i roto. ʻAita terā manaʻo e ō mai ai ē, nā te tahi atua ʻē atu i hāmani, ʻaita roa atu, ʻaita roa atu. Nō reira, mea faʻahiahia teie puta, mea faʻahiahia teie parau nō tātou i teie mahana, nō te mea faʻahoʻi ra ïa i tō tātou feruriraʻa i te mātāmua roa raʻa o tō tātou parau, nā roto ia i te tahi Atua ʻo tei poiete ia tātou. I te parau mau, ʻaita tātou i ʻite iāna, terā rā, tē vai ra tō tātou tiʻaturiraʻa, ʻo ʻoia anaʻe te nehenehe, tei hāmani i te mau mea atoʻa, ʻo ʻoia anaʻe tei au ʻia haʻamorihia, e ʻo tei auhia ʻia haʻamau i tō tātou tiʻaturiraʻa i roto i teie nei Atua tō tātou. Nō reira, ʻua haʻamau ʻōna hōʻē mahana haʻamoriraʻa iāna, nō te mea faʻahaʻamanaʻo ra ia tātou ē, te mahana haʻamoriraʻa, te mahana tāpati, faʻahaʻamanaʻo ia tātou ē, ʻo vai tō tātou Atua tei poiete ia tātou. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua, haere ā tātou i mua, e hiʻo mai tātou i te ʻāʻamu i pāpaʻihia i roto i te Mataio pene 12. Mataio pene 12 ʻīrava 9 e tae atu i te 14. E taiʻo atu vau i te reira ʻia māramarama i tātou. Tē nā ʻō ra, faʻaruʻe mai ra ʻoia i taua vaihaʻa ra, haere atu ra i roto i tō rātou tūnato. ʻO Ietu terā. E inaha, tei reira te hōʻē taʻata, ʻua marō te rima. ʻUa ui mai ra rātou iāna, nā ʻō mai ra: E au ānei i te ture ʻia faʻaora i te tāpati? E i pariraʻa mai nā rātou iāna, ʻua parau atu ra ʻoia ia rātou: ʻO vai ia taʻata i roto ia ʻoutou na, hōʻē āna māmoe, e ʻia maʻiri i roto i te ʻāpoʻo i te tāpati, e ʻore e rave atu, e ʻume mai i niʻa? E ʻere ānei e maitaʻi rahi tō te taʻata i tō te māmoe? E au maori i te ture ʻia hāmani maitaʻi i te tāpati. ʻUa parau atu ra ʻoia i taua taʻata ra: ʻUa tītoʻo mai na i tō rima, ʻa tītoʻo mai na i tō rima. ʻUa tītoʻo mai ra ʻoia i tāna rima, ora roa aʻera mai te tahi atoʻa ra. Haere atu ra rā te mau Pharisea i rāpae au, tahuʻa ihora i tā rātou parau e taparahi iāna, ʻoia hoʻi e taparahi ia Ietu. E tē vai atoʻa ra te tahi faʻahōhoʻaraʻa, hōʻē ʻāʻamu atoʻa i te Ioane pene 5, i te ʻīrava 1 e tae atu i te 16, e tē vai taiʻo atu i te reira, e parau ia nō te hōʻē taʻata ʻo tei maʻihia e 38 matahiti te maoro, e ʻo tē pārahi ra i taua ʻāpoʻo pape ra nō Petetaita. E tē tīaʻi nei ʻoia ʻia ʻārepu taua pape ra, i reira ʻoia e pou atu ai i roto. E ʻo tā Ietu ia i faʻaora, tē parau ra paʻi Ietu iāna, e hinaʻaro ānei ʻoe i te ora, e tē faʻatiʻa ra ʻōna i tōna ʻāʻamu, e tē parau ra Ietu, ʻa tiʻa, ʻa rave i tō roʻi, e ʻa haere. E taua mahana ra, e mahana tāpati atoʻa, nō te mea ʻua tiʻa taua taʻata ra, e ʻua haere, ʻua rave i tōna roʻi, ʻua haere. E tē faʻahapahia mai nei ʻōna nā te mau ʻĀti Iuta, tē parau ra, e mahana tāpati teie, eʻita e tiʻa iā ʻoe ʻia hōpoi i tō roʻi. ʻAhani, te taeaʻe Anselme, e aha te mea i tūraʻi i te mau Pharisea i te hinaʻaroraʻa e haʻapohe ia Ietu? E aha tā tō rātou huru e faʻaʻite mai ra i niʻa i tā rātou māramaramaraʻa nō te tāpati? Māuruuru Anselme. Teie nei, tuahine Adeline, e te mau Pharisea teie i roto i tā rātou hiʻoraʻa, e faʻahapa ra ia Ietu nō niʻa i te mahana tāpati. Teie nei, ʻia au ra terā ʻīrava tā e taiʻo iho nei i roto i te Tenete i te pene 2, ʻīrava 1 e tae mai te ʻīrava 3. E haʻamanaʻo ra na tātou, te reira te mea tō te Atua faʻaearaʻa, tōna haʻamaitaʻiraʻa, haʻamoʻaraʻa i mahana tāpati, ʻaita te hara i ō mai i roto i teie nei ao. I haʻamau, faʻaoti i te Atua i te reira faʻaotiraʻa. E muri mai, parau mau, ʻua hiʻa tō tātou nau metua, ʻua topa mai teie nei ao i roto i te hara. E ʻia hoʻi anaʻe mai tātou, te taime i arataʻi mai ai ʻo te Atua ia ʻĪteraʻera i rāpae i fenua ʻAifiti, ʻua ʻāfaʻi arataʻi mai rātou i Tinai, e tē hōroʻa faʻahou ra te Atua i te parau nō nā ture 10 ʻaore. E tē vai ra te parau nō te tāpati. E te ʻōmuaraʻa te parau nō te tāpati. E haʻamanaʻo ʻoe i te mahana tāpati e faʻaturahia. E parau faʻahaʻamanaʻoraʻa. ʻIa parau nei hia mai, ʻia parau mai paʻi te Atua ia ʻĪteraʻera, e haʻamanaʻo. Hōʻē ʻohipa i vai na, e ʻohipa i vai na, i roto i terā ture maha, te parau ia nō te mahana tāpati. Te ʻohipa ia i vai i roto i te Tenete, haʻamanaʻo i taua mau mea ra. E ʻia tae mai, i roto i teie nau ʻīrava tā e hōroʻa mai i roto i te Mataio pene 12, e te Ioane i te pene 5, e parau ia nō Ietu i te faʻaoraraʻa paʻi i te tahi nau maʻi, i te mahana tāpati. Te mea mātāmua, Mataio, e taʻata rima marō ia. E te piti o te hiʻoraʻa i roto i te Ioane, terā ia e pēhea i te ʻāpoʻo pape Petetaita. E ʻia hiʻo anaʻe mai tātou i te reira taime, te Atua, te Tamaiti ʻo Ietu, ʻoia te mana hope, ʻoia atoʻa i te taime o te poieteraʻa. ʻUa ʻite maitaʻi ʻoia te mahana tāpati, e mahana e faʻaearaʻa, e mahana hau, e mahana e au te taʻata ʻia pārahi i roto i te ʻoaʻoa, i roto i te maitaʻi. ʻĀreʻa rā te hiʻoraʻa te mau Pharisea, ia Ietu i haere mai i te fenua nei, nō te mea mahana tāpati, hinaʻaro nei te mau Pharisea, nā rātou e haʻapiʻi ia Ietu i te parau nō te mahana tāpati. Nā te mau Pharisea, nā te mau Tatutea, haʻapiʻi ture, e aʻo ia Ietu, mea nāfea rā ʻia haʻapaʻo i te mahana tāpati. Tē ʻite ra ia vau te vāhi tano ʻore. E ʻere nā te taʻata e faʻataʻa mai nāfea e haʻapaʻo i te mahana tāpati. ʻO Ietu, i i te ʻōmuaraʻa i te Tenete, ʻaita te hara i ō mai, e mahana maitaʻi, e mahana hanahana, e mahana hau, e mahana faʻahiahia te mahana tāpati. E nō te mea paʻi ʻua topa mai i roto i te hara, ʻua ō mai teie nei ao i roto i te hara. E vaiiho noa ānei ia tātou i te taʻata i roto i te hepohepo, i roto i te fifi, i roto i te maʻi, i roto i te teimaha o te hopoiʻa o teie nei ao? Hinaʻaro ra ʻo Ietu e faʻahaʻamanaʻo ia rātou, te mau taʻata maʻi nei, e mahana maitaʻi, mahana e haʻamaitaʻihia, e mahana haʻamoʻahia, e nehenehe te taʻata ʻia ora, ʻia ʻoaʻoa i roto i tōna haereʻa. ʻĀreʻa rā te mau Pharisea nei i roto i tō rātou nātura taʻata, tē hinaʻaro nei rātou, nā rātou e aʻo. Nō te mea noa ia, ʻua fāriʻi mai rātou i teie ture i te hōroʻaraʻa mai Mōte i roto ia rātou i niʻa i te mouʻa Tinai. Manaʻo atu ra rātou te taʻata nei, te mau Pharisea, te mau haʻapiʻi ture, nā rātou ia e aʻo, nā rātou e haʻapiʻi i te faʻanahoraʻa nō te tereraʻa o te tāpati. Moʻehia ia rātou, ʻo Ietu te Fatu o te tāpati, ʻia au te faʻahiti i roto i te Mareko i te pene 2. ʻAita te tāpati haʻapaʻohia nō te taʻata. E haʻapaʻohia te tāpati nō te taʻata, ʻeiaha rā te taʻata tei haʻapaʻohia nō te tāpati. Nō reira, te reira te vāhi taʻa ʻē tāʻu e ʻite ra i roto i teie mea hiʻoraʻa. Nō reira, e aha paʻi tō tātou huru? ʻO vai tā tātou e auraro? Ia Ietu ānei i faʻaora i te maʻi? ʻAore rā, nō te mau Pharisea e faʻahapa ra ia Ietu. ʻO ʻoe paʻi ʻia maʻihia ʻoe. ʻAita ānei ʻoe, ʻoe ʻia faʻaorahia ʻoe i te maʻi, i tō ʻoe maʻi i te mahana tāpati? ʻOia paha, ʻua hinaʻaro mau tātou i te ʻoaʻoa, i te maitaʻi, i te hau. Te reira rā, tei roto ia i tō tātou Fatu, ia Ietu Metia, i te hōroʻaraʻa mai, te noaʻaraʻa mai nō tātou. E ʻo te faʻaearaʻa atoʻa ia tā Ietu hinaʻaro ra, ʻia vai tātou i roto i te hau, i roto i tōna mahana moʻa. Tāna i faʻataʻa, tāna i faʻaoti, e tāna i haʻamana. Te tahi manaʻo, tuahine Adeline. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Anselme, māuruuru maitaʻi. ʻOrometua, e aha te tūʻatiraʻa i te mau pariraʻahia o Ietu nō te tāpati, nō te ʻohipa tāna i rave i taua mahana tāpati ra, i te mau tāpati, e te mau hāmani ʻino raʻa i mua nei, i te mau taʻata ʻo tē haʻapaʻo atu i te tāpati a te Atua, e faʻahitihia i te Pīpīria, i te hopeʻa o te mau tau. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. E hāmani ʻinohia te feiā faʻaroʻo o te mau tau hopeʻa, nō tō rātou haʻapaʻoraʻa i te mau faʻaueraʻa a te Atua. E tae noa atu i te parau nō te tāpati. E ʻere te tāpati anaʻe, tē vai atu ā te tahi mau haʻapiʻiraʻa, tē vai atu ā te tahi mau parau nō roto mai i te parau a te Atua. Mai tā te mau Pharisea i hāmani ʻino ia Ietu, nō tōna ia haʻapaʻoraʻa i te tāpati, ʻia au i tā te Vārua o te Atua e haʻapiʻi nei, ā? I roto i te ʻApotarupo, i te pene 14, e te ʻīrava 12. Mai tā Anselme faʻahiti iho nei, ʻua riri rātou nō te mea ʻua faʻahuru ʻē, ʻua auraro ʻore rā, ʻua auraro ʻore Ietu Metia i te mau faʻaueraʻa, e te mau peu tumu a tō rātou mau metua i haʻananea atu ai i te parau nō te haʻamoriraʻa i te tāpati. ʻĀreʻa rā ʻo Ietu, ʻua haʻamou te Atua Ietu Metia i tāna tāpati i roto i te faʻanahoraʻa a te Vārua Maitaʻi. Nō reira Ietu i tūraʻi ai te Vārua Maitaʻi ia Ietu i te faʻanaho i te mahana tāpati, nō te faʻaora, te auraʻa, nō te faʻariro ia te tahi mau feiā ʻo tē topa i roto i te fifi, ʻia maitaʻi mai. Nō te mea, mea maitaʻi te tāpati, ā? Tōna hōhonu mau. Terā rā, nō te peu tumu o tā te mau feiā i riri ai rātou ia Ietu Metia. E ʻo tātou atoʻa ia i teie mahana. E vai atoʻa te hōʻē faʻanahoraʻa faʻaroʻo haʻavare, e tuahine Adeline. ʻO tei faʻahepo i te taʻata tātaʻitahi, ā? Te taʻata tātaʻitahi, i te hōʻē huru haʻamoriraʻa e pātoʻi ra i te ture a te Atua. E faʻaruʻehia, ā? Te mau feiā atoʻa e faʻaruʻehia, ʻaore rā e faʻahapahia, ʻo tē pātoʻi ra i te peʻe i te reira, mai tā Ietu i rave atoʻa. Nō reira, mai te tau o Ietu, e tuʻuhia te mau ture a te taʻata i niʻa aʻe i te ture a te Atua, mā te faʻaʻite mai i te hōʻē ā vārua pātoʻiraʻa. Nō reira, te haʻamata ra, tē tomo ra tātou i roto i teie nei tau faʻaheporaʻa, i te tau faʻahaʻamanaʻo ra ia tātou ē, te parau nō te tāpati, ʻua vai noa ʻoia i reira, eʻita rā tātou e nehenehe e haʻapaʻo i te taʻatoʻaraʻa. Nō tātou rā i teie mahana, nō hea tātou tei aha, tei auraro i te Atua, tei pure i te Atua, tei tuatāpapa i tāna parau. E au ia tātou ʻia faʻaitoito. Faʻaitoito i roto i te ʻimiraʻa tātou i te parau a te Atua, nā roto ia i te arataʻiraʻa a te Vārua Maitaʻi. Nā te Vārua Maitaʻi anaʻe e nehenehe e tauturu ia tātou, i roto i tō tātou oraraʻa tātaʻitahi, i roto atoʻa i te parau mau o te tāpati, e ʻere te tāpati mahana mātāmua, ʻo te tāpati mahana hitu rā, ʻo tā te Atua i faʻaea i tāna ʻohipa i roto i te puta Tenete. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. Te taeaʻe ʻo Sam, paraparau roa tātou i te parau o te tāpati, e te ʻohipa tā Ietu i rave i te tāpati. Teie rā, tē taʻa ra ia tātou, ʻua haʻapaʻo ʻo Ietu i te parau nō te tāpati, e tē faʻatura ra ʻōna i te auraʻa mau o te tāpati. ʻAhani na, taeaʻe ʻo Sam, e aha mau te auraʻa o te tāpati faʻahitihia ra i te parau a te Atua? E aha mau te tāpati i te parau nā te Atua? I tā tātou i te mea E aha te auraʻa mau? E rave mai ʻo terā ʻīrava i roto i te Mareko i te pene 2, e te ʻīrava 27, tē nā ʻō ra, ʻo nā ʻō ihora ʻo Ietu te parau ra. I haʻapaʻohia te tāpati nō te taʻata. ʻAore te taʻata i haʻapaʻohia nō te tāpati. E teie nei, ʻo te fatu atoʻa ia o te tāpati, te tamaiti a te taʻata nei. ʻO Ietu iho te fatu o te tāpati. Terā te faʻanahoraʻa, nā Ietu te faʻanahoraʻa ʻia haʻapaʻohia te mahana tāpati. E te ture atoʻa ia tā te Atua i hōroʻa i roto ia ʻĪteraʻera, i nā ture 10 ʻaore. Tē nā ʻō ra, tē nā ʻō ra paʻi te ʻōmuaraʻa o terā ture maha, tē nā ʻō ra, e haʻamanaʻo i te mahana tāpati ʻia haʻamoʻahia. Teie nei, e aha mau te tumu nō te tāpati? Te reira te faufaʻa, nā te Atua te reira arataʻiraʻa i hōroʻa mai, e haʻamanaʻoraʻa na te uʻi taʻata atoʻa mai te tau e te tau, e tae noa atu i te hopeʻaraʻa o teie nei ao, i te ao hara, e haʻapaʻohia te mahana tāpati. E tē hinaʻaro nei rā te ʻenemi e haʻaramoina te reira faʻanahoraʻa, e taui i tāna faʻanahoraʻa. Teie nei, e te tahi vāhi tāʻu e hiʻo ra, e piti ia teie nau haʻapiʻiraʻa, nau mana e tiʻa mai nei, ʻia nehenehe ʻoia ʻia haʻamorihia. Te Atua tē hōroʻa mai ra ʻōna te parau nō te haʻamanaʻoraʻa i te mahana tāpati, e mea pāpū maitaʻi te parau nō te mahana tāpati, te mahana hitu o te poieteraʻa, i te hitu o te mahana. E tē ʻite atoʻa ra tātou, i teie tau nei, e au atoʻa te faʻaararaʻa te parau nā te Atua, i roto i te Faufaʻa Tahito ra hoʻi, e tae mai te hōʻē tau, tē vai ra te hōʻē mana, e ruri ʻē ʻoia i te tau, e te mahana, e te ture, i roto i tāna faʻanahoraʻa. Teie nei, e piti ia teie nā mana e hinaʻaro nei e haʻamau i tā rāua faʻanahoraʻa, ʻāreʻa tāʻu rā e ʻite ra, te Atua, ʻua faʻaoti aʻena ʻōna, ʻua haʻamana aʻena ʻoia, ʻua haʻapaʻo ʻoia, e ʻua haʻamoʻa ʻoia i tāna mahana tāpati, i te ʻōmuaraʻa o te poieteraʻa, ʻaita te hara i ō mai i roto i teie nei ao. E mai te peu ʻua tupu te tauiraʻa, te taime ia te hara i ō mai ai, e ʻōmua ra te taʻata e ʻimi i te tahi mau tūruriraʻa i te parau tā te Atua i hōroʻa mai, te faʻanahoraʻa tā te Atua i faʻanaho mai, te mau haʻamaitaʻiraʻa tā te Atua i haʻamaitaʻi mai, tē tūruri nei ʻoia i te reira manaʻoraʻa, e arataʻi iho i tāna faʻanahoraʻa, tā te taʻata, tā te mana taʻata ia e hinaʻaro ra i te rave, te aro mai i teie mahana nei. Nō reira, te tahi manaʻo tōʻu, tuahine Adeline, ʻua pāhonohia nei rā i tā ʻoe uiraʻa. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Sam, ʻorometua, e faʻaʻoaʻoa te ʻīrava ʻApotarupo i te pene 14, i te ʻīrava 6 i te 7, te 7 hoʻi rā te parau ra, i te parau ē, i te piʻi-hua-raʻa te reo ē. I te piʻi-hua-raʻa te reo ē, ʻa mataʻu i te Atua, e faʻahanahana atu iāna, ʻua tae hoʻi i te hora faʻautuʻaraʻa nāna ra, e haʻamori ʻoutou iāna, ʻo tei hāmani i te raʻi, te fenua, te tai, e te mau pape pihaʻa ra. ʻOrometua, nō te aha teie piʻi-hua, e nō te aha teie haʻapāpūraʻa, nō te mea te ʻīrava 6, e ʻite ra tātou faʻataehia taua parau ra, i te mau fenua atoʻa, i te mau ʻōpū atoʻa, i te mau reo atoʻa, i te mau nūnaʻa atoʻa, ʻia tae anaʻe i te tau hopeʻa, tē faʻataehia ra teie mau nūnaʻa atoʻa, teie mau tuhaʻa atoʻa, parau tātou te paraneta. Nō te aha teie faʻataeraʻa, teie poroʻi, nō te mea te parau mea piʻi hua, te auraʻa, e parau haʻapūaihia te reira. ʻUa turituri paʻi te tariʻa. E, māuruuru maitaʻi, teie piʻi huaraʻa, ʻia haʻamori ʻoia i ʻo tei hāmani i te raʻi, te fenua, te moana, e te pape pihaʻa. E tē ʻite nei tāua ē, i roto i teie nei piʻi huaraʻa, tē faʻahaʻamanaʻo ra teie nei ʻīrava nā tātou i roto i te ʻApotarupo i te 14, i te maharaʻa ia o te ture, i pāpaʻihia i te rima o te Atua, i niʻa i te mouʻa nō Tinai, i mua i te aro o Mōte. Te auraʻa terā ia ʻīrava ʻo tei pāpaʻihia i roto i te Exodo i te pene 20, e te ʻīrava 11. Terā ia te maharaʻa ia o taua ture ra, te parau ia nō te haʻamanaʻo i te tāpati ʻia haʻamoʻahia. Tē ʻite pāpū nei tātou ē tē piʻi hua nei te Atua i te mau nūnaʻa atoʻa ʻia aha, ʻia haʻamanaʻo ʻoutou i te tāpati o te puta Tenete, i muri mai ʻo tāʻu i pāpaʻi atu i tōʻu nei rima i roto i te Exodo, pene 20. Nō reira, mai te peu ē, ʻua rātere te parau o te tāpati mai te ʻōmuaraʻa tae noa atu i roto i te hopeʻaraʻa o teie nei tau hopeʻa, tōna auraʻa, ʻua faufaʻa ia te parau nō te tāpati. ʻUa faufaʻa te parau nō te tiʻaraʻa o te Atua. E nō reira, te ʻōrurehau rahi, te tamaʻi rahi e tupu nei i roto i tō tātou nei ao. Te tumu mai rā, te parau nō te haʻamoriraʻa i te Atua poiete. I roto i terā haʻamoriraʻa o te Atua poiete, ʻua tuʻu-atoʻa-hia mai te parau nō te haʻamoriraʻa, te haʻapaʻoraʻa i te tāpati o te Pīpīria. E i muri mai, e taʻa ʻē noa atu ra te reira, i roto hoʻi i te ʻApotarupo 13, tē vai ra ia te tahi haʻamoriraʻa taʻa ʻē mau, ʻo tei faʻahepohia i te taʻata. ʻO tei, e hōhoʻa teie, nō te tāpaʻo ia o te puaʻa. Nō reira, e piti ʻohipa e ʻitehia ra i roto i terā ʻaroraʻa hopeʻa, maoti rā. E auraro tātou i te ture a te Atua, ʻaore rā, e peʻe tātou, e peʻe te taʻata, e peʻe ānei te taʻata, e auraro ānei te taʻata i te ture a te Atua, ʻaore rā, e peʻe ānei te taʻata i te mau peu tumu a te taʻata mana e haʻamau i roto i tōna oraraʻa. Tē ʻite nei tāua, i ʻō nei, e piti huru ʻohipa, taʻa ʻē, eʻita tātou e nehenehe e ʻānoʻi ia rāua. Haʻamori ʻoe i te Atua, ʻaore rā, e auraro ʻoe i te mau peu tumu a te taʻata. Nō reira, e piti ia ʻēʻa e vai nei i mua iā ʻoe te taʻata nei. Nā ʻoe e faʻaoti, nā ʻoe atoʻa e feruri i te mea tā ʻoe hinaʻaro. Tā te Atua rā, mea pāpū maitaʻi. Mea pāpū maitaʻi tā te Atua. Tā te ʻenemi, mea pāpū atoʻa. Mea pāpū atoʻa. Terā rā, i hea roa te vārua o te taʻata e vai ai? I roto ānei tā taʻata nei, ʻaore rā tā te Atua iho ā? Nā te parau a te Atua e arataʻi ia tātou. E ture atoʻa o te mau Teretetiano parau mau, e arataʻi atoʻa i te manaʻo o te taʻata i roto i te hinaʻaro o te Atua. Nā tātou rā i teie mahana e faʻaoti i tō tātou ananahi. E rave ānei tātou i tā te Atua ra, ʻaore rā, e rave tātou i tā te taʻata nei? Māuruuru maitaʻi ʻorometua, hoa here mā, te tāpaʻo a te puaʻa, ʻua ʻite mai tātou i te faʻanahoraʻa nō te tāpaʻo a te puaʻa, te haʻavīraʻa i roto i te ʻApotarupo pene 13. Te taeaʻe Sam, e aha tā te ʻīrava 12 o te pene, ʻApotarupo pene 14, e faʻaitoito mai ra ia tātou? Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Sam. ʻApotarupo pene 14, ʻīrava 12. I te mea rā te reira te tahi faʻaitoitoraʻa ʻūʻana, faʻaitoitoraʻa rū, e faʻaitoitoraʻa rahi nō te feiā faʻaroʻo atoʻa, nō te mau Teretetiano atoʻa, tē haʻamau tō rātou tiʻaturiraʻa i roto ia Ietu Metia. Ietu Metia, i roto i tōna tiʻaraʻa Atua, ʻua vaiiho ʻoia te reira tiʻaraʻa tōna, ʻua pou roa mai rotopū ia tātou te taʻata nei, nō te rave i tā tātou mau hara, te amoraʻa i tā tātou mau hara, e nō te pūpū atoʻa raʻa mai ia tātou te mau parau E au ia tātou ʻia auraro, e au tātou ʻia haʻapaʻo. E teie te tahi faʻaitoitoraʻa rahi roa, i roto i te ʻīrava 12, tē nā ʻō ra, parau nā te Atua, teie te faʻaʻoromaʻi o te feiā moʻa. Teie nei te oraraʻa o te feiā moʻa i te ao nei, i roto i teie nei ao tei arataʻihia, tei topa i roto i te hara, e ʻere i te oraraʻa ʻōhie, e oraraʻa faʻaʻoromaʻi rā, e te tāpeʻa, e teie te faʻaʻoromaʻi o te feiā moʻa, tei tāpeʻa i te parau nā te Atua. I roto i te reo Tahiti, te parau ra, tāpeʻa i te parau nā te Atua. E hōʻē ā manaʻo, e te parau nā te Atua, mai te Tenete ia e tae roa mai te ʻApotarupo. ʻĀreʻa rā i roto i te reo Farāni, teie taʻo nei, teie vāhi nei, tē nā ʻō ra, e tei haʻapaʻo i te ture a te Atua. E ʻite ia tātou, te pūmau te ture a te Atua, roto ia nā ture 10 ʻaore. Mai tā te ʻorometua Manate e parau ra, nā te Atua mana hope i pūpū mai te reira i niʻa i nā papa ʻōfaʻi i hōroʻahia mai iā Mōte, e te vāhi faʻahiahia roa atoʻa atu, tā te Pīpīria e haʻapāpū ra, ʻua pāpaʻihia taua ture ra i te rima iho o te Atua. E ʻere nā te taʻata te reira i haʻamana, ʻaita i tītīrohia i te tītiro a te taʻata, a te hōʻē peretiteni, a te hōʻē faʻatere faʻaroʻo. Nā te rima iho o te Atua i pāpaʻi i taua ture ra, e i hōroʻahia mai iā Mōte, e i haʻapiʻiraʻa i tōna nūnaʻa taʻata, mai terā ra tau e tae roa mai, e tae roa atu i te hopeʻa. ʻĀreʻa rā, ʻia rave mai te mau upoʻo taʻata i muri mai, ʻua topa faʻahou i roto i te faʻahemaraʻa, i roto i te faʻatūroriraʻa a te mana o te teni. E nehenehe te mau Pharisea ʻia tae mai i te anotau o Ietu, tē arataʻi atoʻa ra rātou, te mau mana i faʻatūrorihia e te teni, i niʻa i tā rātou faʻanahoraʻa. ʻĀreʻa rā te mea tā tātou i taiʻo nei, i roto i te Mareko i te pene 2 i te ʻīrava 27, ʻo Ietu Metia iho te Fatu o te tāpati. Nā tātou ia, nā te taʻata ia e haʻapiʻi atu iā Ietu e nāfea e haʻapaʻo. E te mea nō te mea faʻaora noa i te maʻi, e aha paʻi ia te mea maitaʻi e faʻatupu te ʻino i te mahana tāpati. ʻO Ietu rā, haere mai ʻōna e faʻaora te mau taʻata atoʻa tei teimaha i te hopoiʻa, e tei topa i roto i te maʻi, e hia mai roaraʻa matahiti, e hia roaraʻa taime, e ʻia faʻaorahia ra, e tupu ia ei hara. E haere mai Ietu nō te faʻaoraraʻa i te mau taʻata atoʻa mai roto mai te hara, e tae mai i te ora mure ʻore. Te parau ia i fafauhia mai nō tātou i te mau tau atoʻa. Nō reira, i roto i terā ʻīrava 12, teie te faʻaʻoromaʻi o te feiā moʻa, tei tāpeʻa i te parau nā te Atua, e te faʻaroʻo iā Ietu. ʻO Ietu tō tātou arataʻi. E ʻaita e mana taʻa ʻē atu, e au ia tātou ʻia auraro, i roto i te puta ʻOhipa. ʻOhipa pene 4. ʻOhipa pene 4 e te ʻīrava 12. Tē nā ʻō ra, ʻaore roa hoʻi e ora ia vetahi ʻē. ʻAita atu hoʻi e iʻoa i faʻaʻitehia mai i te taʻata i raro aʻe i teie nei raʻi, e ora ai tātou nei. E mau taeaʻe, mau hoa here, ʻaita e iʻoa taʻa ʻē atu, maori rā ʻo Ietu, ʻo Ietu. E Ietu, ʻoia mau, ʻua hoʻi Ietu i niʻa i te raʻi, ʻua fafau mai rā Ietu i tāna mau pipi i terā ra tau, e hōʻē ā ia parau aʻo nō tātou i teie mahana, mea maitaʻi aʻe iāʻu ʻia hoʻi atu i niʻa i te raʻi, e ani vau, e pure i te Metua, e tonohia mai te Vārua Faʻaaʻo, te Vārua Maitaʻi, e arataʻiraʻa, e haʻapiʻiraʻa ia ʻoutou. E te Vārua Maitaʻi e haere mai ʻoia ra, eʻita ʻōna e haʻapiʻi mai te tahi parau taʻa ʻē aʻe, eʻita ʻōna e hōroʻa mai te tahi faʻanahoraʻa taʻa ʻē aʻe, eʻita ʻōna e hōroʻa mai te tahi tāpati taʻa ʻē aʻe i tā te Atua i haʻamau, i haʻamana mai te ʻōmuaraʻa mau o teie nei ao, ʻaita i topa i roto i te hara. Nō reira, ʻo vai tā tātou e faʻaroʻo? Te parau mai te ʻīrava ē, ʻaore roa e ora ia vetahi ʻē, ʻaita atu hoʻi e iʻoa i faʻaʻitehia mai i te taʻata i raro aʻe i teie nei raʻi, e ora ai, maori rā ʻo te Fatu ʻo Ietu Metia. ʻO ʻōna anaʻe tā tātou tiʻaturiraʻa, e ʻo Ietu ā tē hoʻi mai, e haʻamau i tāna ra pātireia, mai te faʻaʻitehia i roto i te Taniera i te pene 2, taua ʻōfaʻi ra, maori rā tō, e nehenehe nā te rima taʻata i tiʻaʻia mai, nō ʻō mai rā i te Atua ra, e mau taua pātireia ra, e vai taua pātireia ra, e ʻore roa ʻoia e mou. Tā tātou ia tiʻaturiraʻa, tā te parau nā te Atua, te Pīpīria ia, e fafau mai nei nō tātou, e ora ra i teie mahana nei. Nā te Atua rā tātou e tauturu mai. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi e te taeaʻe Anselme, ʻua haere mā te taʻa ra ia tātou ē, nō te māramarama ʻore o te taʻata, o te feiā faʻatere, nō te māramarama ʻore i te auraʻa mau nō te parau nō te tāpati. I haʻamau ai rātou i tā rātou atua. Terā rā, ʻia ʻite te parau te tāpaʻo a te puaʻa, ʻite mai hoʻi tātou inanahi ra te auraʻa mau te tāpaʻo a te puaʻa e te mau faʻatureraʻa tāna i tuʻu mai, ʻUa tae atoʻa rā tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou nei tuatāpaparaʻa, tē manaʻo nei mātou ē, mai te peu ē, ʻaita ʻoutou i māramarama maitaʻi roa. ʻIa au ra, e ʻia tiʻa ra ia ʻoutou ʻia tuatāpapa hōhonu i te parau e pāpaʻihia i te Pīpīria. Nō te mea, nā te parau a te Atua, ʻo tē vai ra i te Pīpīria, e arataʻi ia tātou i raro aʻe i te arataʻiraʻa e te tautururaʻa a te Vārua Maitaʻi. Nō reira e vaiiho atu ai tō tātou nei ʻorometua, ʻia pūʻohu mai, e ʻia faʻaoti mai i tō tātou nei pure. Nō reira, ʻia maitaʻi ʻoutou i te toeʻa o teie nei mahana, ʻua riro teie nei mahana e mahana faʻaineineraʻa, ʻa tomo atu ai i roto i te parau nō te tāpati, ʻoia hoʻi te parau ʻoaʻoa, e te parau, e parauhia teie nei mahana, e mahana ʻōroʻa ʻoia, te mahana tāpati, mahana ʻoaʻoaraʻa, e mahana faʻaineineraʻa rā teie hou ʻa tomo atu ai i roto i taua mahana ʻoaʻoaraʻa ra. Māuruuru maitaʻi, e pārahi ana, e vaiiho ia tātou, nā tō tātou ʻorometua ïa e faʻatae atu i te parau hopeʻa, e faʻaoti mai i tō tātou pure. Māuruuru. E, ʻoia mau, ʻua hau atu ā te tāpati i te tahi mahana taʻa ʻē, nō te mea, tē faʻahōhoʻa nei te mahana tāpati, te reira ia tātou i te mana o te Atua, o te Atua, e Atua poiete. Nō reira, ʻua riro ïa terā ʻei mārōraʻa i rotopū i te tāpaʻo a te Atua, e te tāpaʻo o te puaʻa, ʻei māʻitiraʻa, ʻaore rā, ʻei faʻaotiraʻa nō tātou tātaʻitahi, i niʻa iho i te tumu parau o te haʻamoriraʻa. ʻA tahi roa, ʻo te Atua e tāna parau mau, ʻaore rā, te mau peu tumu e te mau faʻaauraʻa a te taʻata i roto ïa i tāna raveraʻa. Nō reira, tē faʻaʻite mai ra Ietu ia tātou, tei hāmani ʻinohia, nō tōna ïa faʻahoʻi faʻahouraʻa mai i te tāpati mau, i niʻa iho i tōna ʻēʻa mau. E nō reira, ʻia maitaʻi tātou i te roaraʻa o teie nei mahana, tae noa atu i te tomoraʻa tātou i roto i te parau nō te tāpati, ʻia vai noa tātou i roto i te pāpūraʻa, tō tātou faʻaroʻo, tō tātou tiʻaturiraʻa ia Ietu, e ʻia faʻaoromaʻi atoʻa tātou i roto i teie nei hororaʻa tā tātou, e tae noa atu i te hopeʻaraʻa o teie nei ao. Tē pure ra tātou. Tō mātou Metua Faʻaora, māuruuru nō teie tumu parau faʻahiahia mau, ʻo te tīaʻi, ʻo te arataʻi, ʻo te haʻapiʻi ia mātou, e au hoʻi ia mātou ʻia auraro i te Atua, e ʻia pātoʻi ʻua ana mātou i te mau peu atoʻa a te taʻata e haʻamau nei i roto i tōna oraraʻa. Terā, ʻeiaha ʻoe e faʻaruʻe mai ia mātou, faʻariro rā ʻoe ia mātou e mau tamariʻi tamāroa, tamariʻi tamāhine pāpū, e te tiʻamaitaʻiraʻa i niʻa iho i te ture a te Atua, e te parau mau nāna ra. Nō reira, tā mātou teie pure, arataʻi, tīaʻi, faʻanaho i tō mātou oraraʻa, ʻia au i tō ʻoe hinaʻaro, nō tō mātou maitaʻi, e te maitaʻi o tō mātou mau taʻata tupu, i roto i te iʻoa mana, e te tura o Ietu Metia e pure atu nei mātou. ʻĀmene.